вақыттан соң Қырымға оның қардашы Шайын Герай, Емубәлі Герайының ұлғылары Джанибек Ведевле де келеді. Менің адым Анифе, мен 9 яшындай. Ер бір инсан өз халқының тарихыны білмеге келеді. Тарихыны білмеген инсанның келешегі де жоқ. Мен өз халқымның тарихыны білмеге істейм. Шынуын үшін арман чықта. Біздің тарихымыз рубрикасыны авесінен оқыым. Сізге де оғылмеге, білмеге тексіне етем.